Aytmatnex d yessmatnex, netɛeqqab-d ɣarwem di tmeddit n jjemɛa 1/12/2023. Lmuḍuɛ, aytmatnex, amezwaru i ɣa tesrem, min yeɛna, huwa lmuḍuɛ, nzemmar ad t-nini mawḍuɛ insani, dayes tlata n lmawaḍiɛ. Ṣṣaraḥa, mawaḍiɛ ad tṣeddmem, ad tenxelɛem. S uyenni, mamec nnix rexxu, dayes irin tlata lmaḥawir. Lmiḥwar amezwaru, ad nessiwer x ij umatnex qqan-as Xalid Lmimuni, tuɣa tessnem-t marra. Di lmiḥwar wis tnayen, ad nessiwer x ij umatnex zi Tazaɣin, yuqeɛ-as ij lmuckil xaṭir jiddan, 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 aqa-t rexxu iweḍḍa di reḥbes, wa yeggi s ufus ura s uḍar. Di lmiḥwar wis tlata, ad neɛqeb ɣer lmuḍuɛ aḥenjar-nni umi qqan Muḥemmed Lḥawzi, nuya-awem-d mejmuɛa n lmeɛlumat jadida, ḥuma taf ad nfeɛɛel lilmerra ttaniya lmuḍuɛ-a, lianna yuqeɛ xas ij n wesqa raɣma annahu wa din ura d ij n ljadid. Idan aytmatnex d yessmatnex, neqqar di lmuḍuɛ-a belli ɣanex talatatu maḥawir. Lmiḥwar amezwaru, ad dayes nkumaṣa awar x umatnex Xalid Lmimuni. Min yeɛna Xalid Lmimuni, bac ɣarwem tiri ij n teswiɛt di tiṭṭawin-nwem, nix jar tiṭṭawin-nwem. Tessnem-t marra, bilxuṣuṣ aytmatnex lFacebook d YouTube, lianna di lweqt-nni umi tuɣa teǧǧa lqaḍiya-nnes, yuqeɛ-as ij n ṣṣada d ameqqran di Arrif u ḥetta di Lmeɣrib liḥtilal. Tuɣa ɛad wa ǧǧix ca di TikTok. S uyenni aytmatnex di TikTok rubbama ad asen-nini ij n muqaddima bac a ɣasen yiri ij n fikra, ij uxarreṣ, a ɣasen tiri ij n xezrat x min iqqa, nix min yeqqnen ɣer lmuḍuɛ umatnex Xalid Lmimuni. Wanita, aytma d yessma, netta ucarn-as mmi-s. Tamɣart-nnes tisiddiset, tegga contre uɛeddis ca n tret marrat ma rebɛa marrat, ḥetta s laciɛa, tektaccef-d laciɛa belli qa ɣas tnayen iḥenjan acniwen deg uɛeddis. Lakin, min iweqɛen, aytma d yessma, nhar umi ɣa taru temɣart-a, turu s ɛamaliya qayṣariya, umi d-ɣa tfaq, uwin-as-d ij uḥenjar, ggin-as-t deg uḥsin. Tenna-asen: a weddi, mani yeǧǧa uḥenjar wis tnayen? Nnan-as: di lmeqbara nix di tgezzart n Lḥasani di Nnaḍur, lla, qa ɣam ij uḥenjar, waha wa ǧi bu tnayen. Litabda ij n lmeɛraka igg-itt umatnex Xalid Lmimuni, ig sbiṭarat, ig lquḍat, ig lmaḥakim, et cetera. Manaya tuɣa-t, aytma d yessma, di uktuber 2021, yeɛni ktar zi 2 iseggusa. Idan aytmatnex, tanita d ij n lmuqaddima basiṭa, bac a ɣawem yiri ij n fikra, nix ij uxarreṣ, nix a ɣawem tiri ij n xezrat, mayemmi bac ad tfehmem i lmuḍuɛ, d mayemmi i ɣas nedwer biḍḍebṭ nhar-a. Di nhar n 30 zi 10 yeɛdan, ggiɣ-d ij n vidyu, dayes 7 minut. Lvidyu, ya aytma d yessma, d ij useqsi, kciɣ-t i yiwdan marra i iḍeffan ṣṣefḥa-nwem Rif Time. Ncaɣ-t-id di Facebook, ncaɣ-t-id di YouTube, mamec t-id-ncaɣ ḥetta di TikTok. Mayemmi d-ggiɣ vidyu-nni? Vidyu-nni yus-d tafaɛulan ig ij n l'audio yuḍa-yi-d nec ɣa tilifun zeg ij umedduker-inu mackur, ɣa ṣṣefḥa n Rif Time, dayes di audio-nni ij n tawmat, issawar-d di tilifun nix iqeɛɛed, nec yuḍa-yi-d l'audio, walakin mamec itban belli ij n tawmat zi qabilat Qelɛiya, iqeɛɛed ig ij n tawmat tuɣa di live, yenna-s: a tawmat-inu, Ma tessned wenni umi qqaren Xalid Lmimuni? Inna ssid-nni, min yeɛna, inna-s wenni umi tuɣa ucaren mmi-s, et cetera. Mi t-yuɣin, inna-s a weddi qa intaḥar, inɣa ixef-nnes. مسألة خطيرة جدا. Tebɛet s leɛqel, ad nas ttafaṣil bac ad naweḍ ad nessefsi ifiran-a i yeqqimen cedden ktar zi 2 iseggusa. Ssid-nni tuɣa yessawaren, لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله, uca ibedder lmuḍuɛ isqa. Normal, wanita d aṣaḥafi, ad iṭṭef, ad iqeɛɛed ɣa Ayt Sidar, netta zi Rabeɛ, ad isseqsa, ad yawi lexbar. Min yewqɛen nican, ma nɣin-t, ma yemmut, ma yemmi yemmut, ma إلى آخره. Ḍurk mamec tessnem aytma, nec wa qqimex ca ttiqqiɣ rexxu aneggaru-ya di min d-itasen di social media, nix di, mamec as ɣa nini, di صفحات التواصل الاجتماعي. Lianna itas-d bnadem, iɛezza ad ig lbuz, ad iḍreq ca n lmuḍuɛ, ca n faḍiḥa, ca n karita, u mbeɛd ɣa umeggaru xmi ɣa ḍfar manani tafed wa din walu. Donc min ggix nec sma zi l'amana n lmihna n ṣṣaḥafa, liɛlam, ggix taɛezzut-inu ra nec. Nniɣ-as ad ɛzux, ad sseqsiɣ imeddukar, raɣix ɣa Irifiyen, aytmatneɣ di Teqbict Iqerɛiyen, raɣix ɣa Ayt Sidal, raɣix i rebɛaḍ n aytma d imeddukar aqa-yen da di Düsseldorf, nitni zi qabilat Qelɛiyya بالضبط deg Ayt Sidal, sseqsiɣ-ten, qqareɣ-as ay aytma, wac nican umatneɣ Xalid Lmimuni inɣa ixef-nnes? Ṣṣaraḥa wa d-yukci ula d ijj n ljawab. S uyenni, manay-nni da yejjin ad ffɣeɣ nhar n 30 di 10 g ijj n vidéo, nniɣ-as ad sseqsiɣ iwdan, rubbama ca n ijjen ad iẓar vidéo, ad ay-d-ijaweb wac ssid-a yemmut ma wa yemmut ca. Min yewqɛen? Rajix awarni vidéo-nni wa d ay-d-yusi walu. Wa d-yusi ura d ijj n ljawab x useqsi d-ukcix nec, wac ssid-a wa nican inɣa ixef-nnes. Rubbama Irifiyen-nneɣ مع الأسف, u tanita qa-t dayen d ijj n ḍḍahira silbiya, tfaɛalen ig lmawaḍiɛ tafiha 100%, mani teǧǧa tyukra, awar aɛeffan, ssebb u ccatm, walakin deg lmawaḍiɛ lmuhimma wa xasen issiwir ḥedd. Wa ten-itida ḥedd. Maɣar? Lianna wa dayes bu lbuz. U neccin بطبيعة الحال, wa ɣarex bu lɣaraḍ ad negg lbuz, anect ɣarex lɣaraḍ ad nessiweḍ tabrat d min itedda waydud arifi. Lianna di ṣṣafaḥa nwem Rif Time, ntegg ijj n lmejhud d ameqqran aṭas, bac rebda deg lmawaḍiɛ linsaniya netnawal-iten. Netnawel iwdan mmuten di sbiṭarat, netnawel iwdan ucaren-asen timura, netnawel iwdan udfen ɣer ḥbes ظلما وعدوانا, netnawel mejmuɛa n lmawaḍiɛ di jjiha ما هو إنساني. Faqaṭ bac ad negg liثara i Irifiyen ad ssnen marra min itewqiɛen di Arrif-nneɣ iɛizzen. Donc aytmatneɣ, 30 zi 10 ggiɣ-d vidéo-nni, min ɣa yewqɛen? طبيعة الحال i nec, mamec tessnem ṣṣefḥa n riftime.com, maci Rif Time ta, website n ṣṣefḥa n Rif Time, ɣas email, ura netta ssekkan-as-d iwdan tibratin. بالضبط aytma d yessma di 29 uktuber, yeɛni ijj nhar qber ma d-ggeɣ vidéo-nni, sḥess mliḥ. Tudef-ay-d ijj n tebrat zeg ijj n yisem qqaren-as Rifland 21, Allah yeḥsen ɛawen wa zemmar ad igg isem-nnes أتفهم. Yegga-yi-d ijj n tebrat temɣar, lianna ṣṣefḥa-nni tadef xas ca n marrat xmi ɣari itiri lweqt, minza aṭas n lweqt wa xi-tiweḍ ca aṭas ad nrag manaya, lianna ɣarex timesrayin-nneɣ ccexṣiyya tessnem nnit. Udfeɣ tabrat-nni, qqareɣ tibratin, udfeɣ tabrat-nni. Aẓmeɣ tabrat-nni, ufiɣ d ijj n tebrat temɣar aṭas. طبيعة الحال, tabrat-nni bac ad kawem-d-carceɣ, ṣṣaraḥa, ad kawem-d-carceɣ tamaman mamec da yi-d-tiweḍ. A xawem-t-id-ɣareɣ, maɛlic, ad tawi ijj n 3, 4 minutes, walakin d wenni netta, mara wa nefhim ca n wawar, ad kis neṣber. Yenna-yi-d ammu, azul tawmat Yuba, mara tɛeqred x tawmat Xalid, wenni umi ucaren mmi-s di sbiṭar Lḥasani, netta d arifi, mmi-s n Ayt Sidal, Jbel. Tamɣart-nnes zi Tazaɣin. Netta normal ǧbu zi Tazaɣin, tamɣart-nnes zi Tariwin. Maca tajjart n Tazaɣin. Yenna-yi-d: Ammu, tas-ac-d cwayt zi familya-nnec. Yenna-yi Xalid, zi ussan-nni rumi i kij-d-issiwer, yeɛni ij umacac kidi g ij n live. Netta itetliɛ, itakkar zi rmexzen. Tasen-d ɣas ɣa taddart, di ddcar-nnes, tuɣa itrakkar ɣa Reɛraṣet, ɣa ij n temɣart, u tamɣart-nni tɛawed-ay meskina belli semma s tawra-nni yeqqim itakkar arami d as-ssufɣen reɛqer. Iqqar-ay-d: Aweddi Farid Nat, yeɛni mara netta yessekk-ay-d 29 tabrat, ça veut dire nɛam 27 zi 10. Yenna-yi-d Farid Nat n jjemɛa, ikkes-id rmus, ibda itqessas aɛrimet-nnes, iḍan-nnes, u iɣas ixef-nnes s tmijja. Aqa-t rexxu, aqa-t di rbit lxaṭer, ja rmukt d tudart. Tmennix a kis tbeddem, wa d ay-ssemḥem ca, netta d umatwem zi Arrif, u d mmi-s Urifi. Yeqqar-ay daiman, ixessa ad tessned illa rejdud n Xalid tuɣayen d iḥwariyen. U itxessa ad tessned illa Xalid tuɣa ɣas uma-s qqan-as Muḥemmadi. Inɣi-t rmexzen di la brigade n Ddarak deg udrar n Ksan. Di ttesɛinat. Tuɣa ḍermen-t illa yucar ddheb i ca n yiwdan. Ɣa unegga, rami t-nɣin Ddarak, sseɛdun-as ij n arcret ɣa aruḥ, muhim qa tessned mliḥ aruḥ ja iḍan-nnes, yemmut. Iban-d ɣa uneggaru, iban-d wi yucan ddheb-nni. Yucar-it ij uma-s n temɣart-nni qqan-as Ɛebdelqader. U bṭabiɛat lḥal, la. Muhim, semḥet-ayi nḍewwex ij n jumla bac ad tfehmem mliḥ, ɣas ɛeqbex. Muhim, icca iwdan uneggar rami t-nɣin Ddarak, sseɛdun-as arcret ɣa aruḥ jar iḍan, yemmut, iban-d wi yucan ddheb-nni n temɣart zi familya n yinni umi iruḥ ddheb. Ij uma-s qqan-as Ɛebdelqader, ibbuhri x uma-s, yeɛni Ɛebdelqader uma-s n Mimun, wenni immuten. Rexxu, isɣuyyu di ddcar, ḍermem uma Muḥemmadi tenɣim-t. Yeɛni di lweqt-nni umi nɣin uma-s, ij uma-s nneɣni meskin ura netta ibbuhri, iqqim isɣuyyu din di ddcar, iqqar-as qa tenɣim uma. Isɣuyyu x yiwdan-nni iḍermen yemma-tsen xačči Zina. Xačči Zina, yeɛni d yemma-s, mara fehmex nican, yemma-s n tawmat Xalid. Temmut s feqqaḥ. Yeɛni min d as-iweqɛen i mmi-s. Xali Muḥend i yeǧǧan d baba-s n Mimun, ɛafwan, Xalid d wenni yemmuten, ura netta yemmut s feqqaḥ umi nɣin mmi-s. Iqqar-i ɣa uneggaru, a tawmat Yuba, mara wa tumined manaya, seqsa ca n ḥedd zi Ayt Sidal, d mmi-s n tmurt, ad ac-yini manaya yewqeɛ u yeǧǧa. Bṭabiɛat lḥal, aytma d yessma, mamec tesrim, yeɛni lɛaila-ya, mara semma nisi min iqqa ssid-a, ur ssnex illa mant lhadaf ad isxarq zi manaya. La aɛtaqid, bṭabiɛat lḥal. Donc, ij n tawmat, tawmat Muḥemmed Awari, ac-iqqa nican ɣari lexbar, u ssitimx aytmatnex ida ɣanex zi Ayt Sidal, aṭas n aytmatnex ida zi Ayt Sidal, ad ax-akkden lexbar-ya ma yeǧǧa ma wa yeǧǧi. Ma nican uma-s Xalid nɣin-t, ma nican baba-s, ij uma-s nneɣni Ɛebdelqader ibbuhri x uma-s, Wac baba-s d yemma-s tewqeɛ-as ca n ṣṣedma, zzay-s i yemmut baba-s d yemma-s s tfeqqaɛt. A tawmat-inu ladminat wa ssix wa twirin mliḥ ura ṣṣaraḥa. Ɛla ayyin. Bnadem iḥecca-d rɛad di lweqt nsemma mani ɣa nru neṭṭiḍ ḥejt xanex kenniw ka tɣezzam muṣiba kḥla. Ɛla ayyin, ad neɛqeb ɣer lmuḍuɛ aytma. Nessitim aytmatnex danita, mara da ca n aytmatnex zi Ayt Sidal, ad ax-inin nɛam, qa min tennid a Yuba, nix min d ac-d-inna tawmat-nni i d ac-d-issekn tabrat-nni qa nican. Li'anna tamesract xaṭira jiddan. Nɣin uma-s, uma-s nneɣni Buhri, baba-s d yemma-s s tfeqqaɛ mmuten, rexxu yus-d ddawr Xalid Lmimuni, ad as-sduqqzen ur, tarwa n ḥram lmujrimin, s ṭṭariqa-ya taɛeffant. Donc awani aytma, umi xawem-d-ɣriɣ tabrat-a, d audio d-issek ssid-nni i live belli ijiyef ixef-nnes, rexxu teswiɛt tban-d ci ḥaja. Ijj-inna yemmut, ijj-inna qa iḥawel ad intaḥar, بطبيعة الحال ɛad wa uminex ca nican 100 di 100 nec. Ɛad wa uminex ca 100 di 100 nican belli manaya yewqeɛ, tessnem ay, li'anna nec mujbar, mara nniɣ-d awar d lɣalaṭ, rubbama d-ffɣen xafi ḍeḥcan, ac inin qa Yuba yesxariq, qa itegg lbuz, qa iɛezz ad yarbeḥ tinɛacin zi TikTok, wa ssinex mana tinɛacin i ɣa narbeḥ zi TikTok. Donc, s manaya aytma d yessma, ṣṣefḥa n Rif Time tqerrer annahu ad tarzu ktar di lmuḍuɛ. Maɣar? Li'anna tacit-inu nec cexṣiyyan teqqar-ay belli qa din ca n ḥajet xaṭir yewqeɛ. Yemken wa yemmut ca, yemken wa ssinex, maca din ca n ḥajet jar rmukt n tudart n tawmat Xalid Lmimuni, din ca n ḥajet ur tenni d lḥaqiqa, tenni d tidet, xas i nɛezzu neccin, وبطبيعة الحال newweḍ ɣas lḥemd lillah, walakin ad awem-d-nɛawed ɣas wa cwayt wa ntqejjiq ca. Donc aytmatnex, min negga neccin di ṣṣefḥa n Rif Time, negga aṭas n littaṣalat. Newweḍ ɣer ijj n nnatija, zemmax ad iniɣ, mamec qqaren waɛraben, شبه محسومة. Min teɛna? هو أن tawmat Xalid Lmimuni, nhar-a qa tɛana ijj n lmuɛanat ḥaqiqiya, خاصة جسديا ونفسيا. Yudef deg ijj n lḥala n lka'aba, iɛtazel kulci, aq-t deg uxxam, di taddart, wa iteffeɣ, wa itidef, wa yessiwir. بطبيعة الحال, wa yemmut ca, maca wa yedda ca. Mayemmi d awem-nniɣ jar tudart d raxart. بطبيعة الحال, wi t-issiwḍen netta ad yadef di, mamec ɣa iniɣ nec, di tḥayaṭ-a tabarcant n dépression nix n lka'aba, هو yewweḍ ɣer lqaṭi d ijj n rḥiḍ. Di lmeɛraka-nnes i yegga x 2 iseggusa meskin, igga mi'at n, mamec as ɣa iniɣ, lmyayat n lḥiwarat, myayat n lfidyuyat, wa yejji wa din bu ca n wemcan wa ɣas iruḥ, wa yejji bu ca n teɣmart wa xas isqaqeb, wa yejji bu ca n ljemɛiyya wa ɣas yewwiḍ. Tṣewwer ikemmer ljemɛiyat-nni din di Arrif marra, idur meskin iggwa ɣer Lexmisat, iggwa ɣer Rrbaṭ, iggwa ɣer Ddar Lbiḍa, wa yejji pubr iman-is, wa yekki iɛezzu x mmi-s, li'anna yumen iman qaṭɛi belli mmi-s immut ca. U yemma-s, gi jumɛet kaɛed di vidyu, ura nettat tumen iman qaṭɛi belli mmi-s immut ca. Belli tnayen tarwa-nnes i tejja, ijjen ucarn-as, ijjen jjin-as. U neccin nessen illa qqaren-as waɛraben: قلب الأم لا يخطئ. Ur n tyemmat wa yetxeṭṭi. Yemma-c ad tessen lḥajet ad ac-tewqeɛ qbel ma ad ac-tewqeɛ. U mara tewqeɛ-ac lḥajet, mara yenni inɣeẓ dayes ac-traɣa, axmi-nni tuca tḥiss illa yewqeɛ-ak ca, wa qa-c tḥawaled annahu ad tesnuffaḍ, walakin mara yenni tacit-nni d rrabiṭ-nni lɛaṭifi lqawi i yettirin jar tyemmat d mmi-s, itejja ad k-ij-tḥiss, ad k-ij-taca, ra tferḥeḍ, ra tqiqeḍ di taca kid-s di mara yenni. Donc, yemma-s teqqar belli mmi tuɣa ɣar-i tnayen tarwa-inu g uɛeddis, ijjen mmi immut ca. Idan aytmatnex Xalid, pobrecito, nniɣ-awem umi ɣa yarẓem ijjen lmeɛraka temɣar, wa yewwiḍ bu ɣer ca n nnatija, ṣafi, bellɛen xas tiwwura, بطبيعة الحال, ad yaweḍ ɣa tewwart ibellɛen, umi ɣa yet'ekked belli mmi-s ɛemmaṛ-s ad idwer abadan, abadan, abadan. Sret mliḥ di tneqqiṭ-a, aṭas beddet ɣas, نقطة خطيرة جدا. Min teɛna? Aqc semma lxaṭar di manaya marra, huwa min ɣa tesrem rxu. Min yeɛna? Nniɣ-awem di tarezzut i negga, newweḍ ɣa ijj n lmuɛṭa خطير جدا. Muɛṭa ixessa Arrif ikmer, waxxa wa nhezzen inni ccin ur nessen, ad inhezz ucar, ad inhezzen idura, ad inhezz rebḥar. Min yeɛna lmuɛṭa i ɣa newweḍ? U necc qqareɣ-awem lmuɛṭa-ya wa شبه مؤكد zzayes nnisba 4, niɣ ad iniɣ 99%. 99% min d awem-d ɣa iniɣ d tidet. والأيام القادمة ad tessnem illa yubar wa yesxarriq, wa yeqqar ijj n wawar mara wa zzayes yet'ekked. Rexbar-a rezzux ad awem-iniɣ aytma d yessma, Xalid d temɣart-nnes uwḍen ad ssnen ḥetta mani yeffeɣ mmi-s-nni yemmucan. Sejjlit للتاريخ, tiwecca inna لعنة الله عليك Yuba. سجلوها للتاريخ والعنوني عليها غدا. Qqareɣ-awem uwḍen ad ssnen mani d wiɣa yeǧǧa mmi-tsen i yemmucan zi lmeqbara n Lḥasani di Nnaḍur. Sejjlemt للتاريخ. Lakin semma لسوء حظهم, yina d ipubriyen. Wa ɣasen bu jjehd, wa ɣasen bu lqewwa. Maca inni yucan mmi-tsen ɣasen jjehd, mamec qqaren النفوذ والجاه والسلطة. Manaya i yejjin tawmat Xalid ad izzeɛzeɛ nefsiyan, ad yadef di lkaaba d dépression, rubbama wa zzayes iteffeɣ ca, tudert-nnes tekmer. Illa, ad narẓem ijj lqaws, sejjlemt للتاريخ, illa mara rexxu, xmi d ɣa yemmas ad idwer lmuḍuɛ-a, ad iraḥ rmexzen ad t-id-ssufɣen mujbaran bac ad ikeddeb min d awem-d-nniɣ ammu. Rmexzen ad iḥarek rexxu ijj n, semma deg ijj n wenhezzi, a ɣas aḥen ar taddart, ad t-id-ssufɣen, a s-ggen takmijat, ad t-ɛedren, ad s-ḥessnen, ad iffeɣ di live, a c-yini ay aytma, qa necc mmi ɣaḍiɣ s min igga, qa wa tuɣa ɛib ummi, qa ɣelṭeɣ, qa ṣḥab lfitna, ṣḥab linfiṣaliyin, mamec as-qqaren ṣḥab lkabranat, mamec d aɣ-d-qqaren, qa rezzun ad ggen lbuz, qa tin, qa tin. سجلوها للتاريخ, tɛeqlem xas, ad bellɛeɣ lqaws. Donc, neccin rexxu zi ssa d usawen, ad neɛqeb ɣer lmuḍuɛ. Xas nessiwer mliḥ. خاصة أن القضاة المجرمين الاحتلال carcen di ljarima. Ccurṭa, lbulis, ddarak, marra carcen di manaya. Qbel 2 iseggusa ay aytma, أعتقد di char 10 deg 2021, ggiɣ kides ijj lḥiwar. Mara tɛeqbem ɣa YouTube-nneɣ, Rif Time, ad traḥem ɣer live-at, ad tessehwam deg 2021, ad tafem ijj n vidéo, ad tfarjem marra min d ayenna. Ggiɣ kides lḥiwar-nni, sejjlemt mliḥ min d awem ɣa iniɣ ammu. Lḥiwar-nni yuqeɛ-as ijj n ttafaɛul d ameqqran aṭas. Maɣa? Lianna twarid ijjen d infiṣali mamec qqaren nitni, itmenɣay d uɛalawi, tin, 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 isgaɛ-d ijj umazzi Arrif iddafaɛ xas. Rmexzen wa s-iɛjib bu rḥal. طبيعة الحال rmexzen itḥawal rebda a x-imsemsuḍa, niɣ a x-isfaq i yaytmatnex di Arrif. U netta rmexzen, ḥacakum, issen belli neccin d Arrif كالجزء، يعني كالجسد والروح. Qa wa tzemmar tfeṣleḍ Buḥber x Arrif. Mara tfeṣleḍ jar-asen itmetta. Neccin tudart-nnex d Buḥber-nnex d Arrif, neccin d lǧasad wa. Donc, umi kis ɣa ggex lḥiwar-nni aytma, rmexzen issufeɣ-d ḥetta مجموعة n lmawaqiɛ-nnes التابعة للاحتلال. Idurran i tgen kis lḥiwarat, ṣṣaḥafa, lmuhim, mani ma yeǧǧi ca n lmawqiɛ yus-d igga kis lḥiwar. Bac ad ɣeṭṭen, bac ad wejhen, rmexzen ad iwejjeh lmuḍuɛ mani yexs netta. Lianna neccin rubbama t-nwejjeh ɣa ij n jjihet ɣa tidet, rmexzen itwejjeh-it ɣa lbaṭil bac ad ineɣ lqaḍiyya-nni. Min iweqɛen ay aytma, tanita nuqṭa muhimma aṭas. Min iweqɛen annahu awani umi kis ggix live-nni, ijjen 4 iyyam, 5 iyyam, simana, ira ɣay-d tilifun. Tawmat Xalid للتاريخ. Ira ɣay-d tawmat Xalid, السلام عليكم، السلام، tin, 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 ctɣi min da ɣa yini. Inna-yi a tawmat Yuba, xseɣ a c-ttarex ij ḥajet. Nniɣ-as tfeḍḍel a tawmat-inu, mara nzemmar as ma ɣa lla. Inna-yi a c-ttarex ad tekksed live-nni, ad t-temsḥed zi lqanawat-nnec. Nniɣ-as mayemmi? Izza c-ibeddren? Inna-yi الله يرحم الوالدين a Yuba, qa cek semma nec tɛizzed xafi, aw maynu, tin, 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 tin. Wa maca mayemmi, nec fehmeɣ-as mayemmi, walakin deg ixef-inu d abuhari. Mayemmi? Wa inna-yi qa yewqeɛ-ayi ij n ttehdid, ɣeḍben xafi familya, raɣan ayt wa yejjin, min wa d ayenni. Min ɛnan familya-ya? Inna-yi d iḍuran-inu. Nec qa Yuba wa yi-tessefara di c ḥajet, ay ḥaja temmas. Wellah ma d ṣṣax ij n bnadem. Ɣza ɛamayen u 3 chur nhar-a wa xas d-ssiwreɣ, subḥan Llah. Inna-s unni ussan ad qḍan, tibṣrin wa qeṭṭint tura mamec as-qqan. Donc, inna-yi qa iḍuran-inu tuɣa tirin di Spanya. Inna-yi a Yuba qa traɣ-ayt ddekkač, wa yi-tejji min wa d ayt-nni. Mayemmi a tawmat-inu, mant lmuckil? Mayemmi kij-d ɣa qeɛdex? Nniɣ-as a tawmat nec qa wa ǧǧiɣ ca d lmujrim, nix d aqettar. Belɛaks, qa lqaḍiyya nec rxu tedwer qaḍiyya, tezmer tedwer qaḍiyya ra'y ɛam, neccin wa ǧi bu nenwi zzayk ca, nix nestafed zzayk ca, nix necca zzayk ca, nix. Qa neccin nɛawen-ic في سبيل الله, negga-c lqaḍiyya-nnec. Iqqar-i الله يهديك, maca الله يرحم الوالدين, mseḥ, mara ɛizzeɣ xac mseḥ live-nni. Nniɣ-as a tawmat qa wellah ma t-mseḥ. Qa mara, mamec neqqar neccin, ihwa سبحانه وتعالى zi ssama السابعة, qa wellah ma t-mseḥ. U mara din, la d iḍuran, nix d ḥedd nniḍen, ɣa yi-d-raɣan, nec qa-yi danita, unni di ǧǧi ca taɛyazt, ad ay-d-iraɣa. Donc meskin, tfehmeɣ-as, lianna rubbama iḍuran zi Spanya tɛawanen-t, netta d pubri, ggin xas semma deg-nni, zeɛma Yuba d lmujrim, d aqettar, iqareb ɣa wa, zeɛma wa ssineɣ mamec da yetwaran, zeɛma yina, والله أعلم. الله أعلم, zeɛma wa ssineɣ, nec ɛad wa fhimeɣ. Bnadem tessawar-d xas, semma tɛerrfeḍ s lqaḍiyya n nnas, tin, tin, nitni wa sen-iɛjib bu rḥal. Yuba d lmujrim, Yuba d aqettar, ineqq iwdan, iwa nuffaɣ a xači, nuffaɣ. Belleɛ-d xam tawwaṭ, nuffaɣ, qa Yuba yessiwer-d x uḍekkar-nni. Bac ad niri waḍḥin u mes'ulin di min neqqar. Lmuhim aytma nniɣ-as a weddi a tawmat-inu, qa manaya wa t-tekkseɣ ca, qa ad iqqim, u nec tḥemmaleɣ lmes'uliya, u nni ixsen a k-id-issiwer, nix ad yegg ca ḥajet, qa-yi da, nec ur ɣari ula d ij lmuckil. Nec tuggdeɣ illa Sidi Ṛebbi lɛalamin d lmabadi-inu. غير ذلك, wa tuggdeɣ ḥedd, wa tɛeddiɣ ḥedd, wa teggeɣ bu ca n ḥajet taɛeffant i ḥedd. Tessnem ayen marra. Donc, di tilifun, nniɣ-as a tawmat Xalid, awmaynu, u nniɣ-t-id ḥetta di live, nniɣ-as di privé. Nniɣ-as awmaynu Xalid, wa ttiqqa ca di rmexzen. Qa rmexzen, qa d ij n bu reqwareb d ameqqran. Qa yessen ما يسمى بلغة المناورة. Qa netta min yarezzu rmexzen a ssi Xalid, yarezzu ad issexsi timessi-ya yekkan di lqaḍiyya-nnec. Lianna lqaḍiyya-nnec tedwer قضية رأي عام. Nix الرأي العام, wa mmi s-qqan. A ssi Xalid, wa ttiqqa ca di rmexzen. Taḍekkwač-nnec ejj-it ɣa barra di ttasiɛ. Aḍekkar-nnec jj-it ɣa ttasiɛ. Wa ǧi bu ccɣer-nnes manaya, sbeɛd-iten. Qa nitni wa fehmen bu ssiyasa, wa fehmen bu reqwareb n rmexzen, neccin rubbama, neccin ɣax ijjen ttejriba, ɣax ijjen iḥtikak ig rmexzen, nessen-it, nfehhem-as, semma ssikulujiyat n rmexzen, qa nfehhem-as. Allah yehdik, a tawmat-inu, sexdem reɛqer-nnec, fekkar mliḥ, qa tendemmed ɣa umeggar, أقسم بالله العلي العظيم. Nniɣ-as-t ḥerfiyan, a Xalid-nneɣ, ɣa umeggar a tendemmed, ɣari ddured, أقسم بالله العلي العظيم. A tendemmed, ɣa umeggar ɣari tɛeqbed, qa wa yi-tifed ca, nniɣ-as teḍleq. Jj-ayi a nexdem ccɣer-nneɣ, jj-a nexdem timesrayin, jj-a nessemɣar lqaḍiya, qa rmexzen itegged wa yettsedḥi. Wa tawmat Xalid wa ttiqa bu di rmexzen. Waxxa ya menni necc keddben-ay necc, semma iḍuran sdeɣten, xas ittiq rmexzen, الوعود الكاذبة. Awani ca n, semma maci iseggusen, ɛafwan. Awani ca n simanat, itraɣa-yi-d di tilifun, ugiɣ a ɣas-isiɣ. Ṣṣaraḥa, ma d lɣalaṭ, ma d ṣṣaḥiḥ, wa ssineɣ. U tuɣa mrimma usiɣ-d ɣer live, itegga-yi-d waḥid, yazzu-d iqeɛɛed. Yemken aytmatneɣ iḍfan lqaḍiya mliḥ, tuɣa twaran-t di live, rebda meskin itegg-d waḥid, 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 maɣa? Li'anna yufa min das-inna Yuba d wenni d ṣṣaḥiḥ. Yufa Yuba belli issen illa ad as-settun lqaḍiya, ad nḍan. Donc ugiɣ ad t-id-sqeɛdeɣ. Lmuhim, s uyenni rexxu, xza mani tewweḍ lqaḍiya, xza i uḥecci d as-igga rmexzen, xza i lleɛba d as-ggin iḍekkaren-nsen. Rexxu, aǧǧen di tudert-nnes, s uyenni nesteqsa, s uyenni nesteqsa, wac i familya-nnes, wac aqa kenniw taḍim nhar-a mamec itɛic uḍekkar-nwem umi qqaren Xalid Lmimuni? Wac taḍam zi manaya, waḥid. Aseqsi wis tnayen i s-ticceɣ i familya-nnes, wi tuɣa ṣadiq, wi tuɣa ɣas lḥeqq, ma d nnec, ma d rmexzen n lɛiṣaba lɛalawiya? Jaweb x useqsi-ya, tejj-t ɣak li'anna wa ḥrijeɣ bu ad ay-t-id-tukced i nec. Donc aytmatneɣ, ad nesbedd danita di lmuḍuɛ da, ixeṣṣ ad t-id-nar lmuḍuɛ-a ɣer lwujud, li'anna ɣax ij umatneɣ d Arifi itɛana, ucan-as mmi-s, weḍḍan-t, nhar-a meskin itegg lmuḥawala n lintiḥar, neccin wa dayes nsemmeḥ ca, itɣima d umatneɣ d Arifi, waxxa igga lɣalaṭ ittiq di lɛaduw n rmexzen, niɣ iṭṭerḍex i limla'at iḍuran-nnes, رغم ذلك akis nemɛawan, akis nbedd, ad nessars lqaḍiya-nnes ad t-id-nar ɣer lwujud. Ad nkemmel lmiḥwar amezwaru, qqimet akid-neɣ, akum nemmuti في نفس الموضوع ɣer lmiḥwar wis tnayen.